فاعلم أنه لا إله إلا الله. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ер ялхлагӀа дола дакъа да вай хьабашитий харцо гучайоаккхаш. Цар наха тӀадехкаш дола керастал, харц хилар белгалдеш. Цар аьннадар, АллахӀа моттиг соцаеш вола саг, АллахӀ цхьан оагӀонга ва яхаш вола саг, из кераст ва, из кераст хилара тӀехьа единогласное мнение я. Из саг кераст ца лоархӀар кераст ва, аьннадар цар. ТӀаккха цар цу ювцаш йола единогласное мнение, Ӏаламнаьха, берригаш Ӏаламнаьха барт тайнад яхар, цар деш дола къамаьл, из бакъдоацилга белгалдоаккхаш хьадоагӀар дар вай. Тахан вай доал дергда вай ШафиӀий мазхӀаба, вайцига, деррига дунен тӀа дийшаш, къоабалдеш доацаш дола жай. Имам Бужайримечун хьашият да, Хатӏибу Ширбинечун ИкънаӀ даь дола. Вайцига дийшаш доацаш да ИкънаӀ. Вайцига тӀахьежаш дийшаш доацаш да Бужайримечун хьашият. Цу Бужайримечо фу йоах хьожаргда вай. Уж мужассимаш бувцаш, из АллахӀа дегӀ соцадеш, АллахӀа моттиг соцадеш болча нахах фу йоах цо? ШафиӀий мазхӀаба хьукам фуд цунгахь? ШафиӀий мазхӀабо фу йоах цох? ХӀанз имама цу Хатӏибу Ширбинечо аьнна дола къамаьл дий: الذي لا يكفر ببدعته. Иштта ший бидӀатаца керастал деш доацаш. То есть цу саго керастал ца деш цу бидӀатаца. Иштта долаш дола бидӀатах да аьнна цо аьннача моттиге, да, ламаза тӀехьа оттар дувца моттиге да ер. Ламаза тӀехьа отта мег хьа сага, цун ламаза тӀехьа деккхаш ламаз хул хьа, нагахьа санна из бидӀат ахӀло, заблудший вар, кераст веце. Из бусалба вале, цун тӀехьа даьча ламазах ламаз хул, из тувлавенна вале. ТӀаккха керастал деш доацаш дола бидӀат ма аьлларгахьа, укхаза йоах имам Бужайримас: كالمجسم, АллахӀа дегӀ соцадеш вола саг санна, والرافضي, рафидит санна, ومثله, из санна ва, من يعتقد سنية بعض الأركان كالحنفي. Къалюбича аьннад из. وكالقائل بخلق القرآن أو عدم الرؤية. وأما ما نص الشافعي, хьалха хӀанз йоах. وأما ما نص الشافعي على تكفير نافي الرؤية والقائل بخلق القرآن فهو مؤول بكفر النعم. Имам ШафиӀийчо аьннар дий, да, фуннахьа дар аьннар кераст ва, Ӏовдар аьннар кераст ва аьнна, цхьацца тувлавенна Ӏакъидатах цо тӀадехка дола керастал дий имам ШафиӀийчо. Бокъонца долаш дола керастал дац цу чу ШафиӀийчун лайнар, йоах. Даггара цу хьабашиташа хьакхувл имам ШафиӀийчо фуннахьа дар кераст ва аьннад яхаш. Ну, цӀенбакъда ШафиӀий мазхӀаба Ӏаламнах йоах, цу ШафиӀийчун лайнар бокъонца долаш дола керастал дац. ДукхагӀа бола Ӏаламнах вай ШафиӀий мазхӀабах. Къаьстта вай ШафиӀий мазхӀаба чӀоагӀа дола жоп а, из ШафиӀийчун лайнар бокъонца долаш дола керастал дац. Даьла ниӀматашца деш дола керастал да цун лайнар, йоах. وقوله كالمجسم яхаш дош дий, йоах, هذا مرجوح وعدم تكفيره هو الراجح. Да, къамаьл Ӏо а дийца, мужассим кераст ва яхаш къамаьл хьа а доаладаь, цул тӀехьа йоах укхо: из мужассим кераст ва яхаш дола къамаьл дий, из ийша да хьона, чӀоагӀдар мужассим, АллахӀа дегӀ соцадеш вола саг бусалба хилар да хьона, из тувлаш да хьона, йоах. ولا يكفر معتقد الجهة على الراجح. АллахӀа оагӀув соцаеш вола саг вий, АллахӀ лакхе ва аьнна, масала, аьннар вий, бокъонца лакхе ва из аьнна, аьннаш вола саг тувлаш йола мнени тӀехьа из бусалба ва, кераст вац. Бусалба лоархӀаш ва из, йоах. Из Къалюбичо хьааьнна хӀама да. Из вай ШафиӀий мазхӀабах сацадола жоп да. ДӀахо дӀаьха ӀодугӀа къамаьл, боккха тохкам баьб укх хаттарагахь укх имам Бужайримас. Вай ШафиӀий мазхӀаба чухьнахьа йолаш йола разногласеш белгалъяь, Ӏаламнаьха къамаьлаш хьакхийллад укхо, мичахьа, малагӀа, хьан фу аьннад хьаоалаш, белгалдеш. Деррига Ӏодувцаш яххаргьяц ер видео. Лоацца укхо хьадувцаш дола жоп иштта да. Мужассимаш ШафиӀий мазхӀаба керте долча жопа тӀехьа АллахӀа моттиг соцаеш вола саг, АллахӀа дегӀ соцадеш вола саг бусалба ва. Из бусалба ва, бусалба вац аьнна разногласи эттай, чӀоагӀа дола жоп бусалба хилар да, имам ШафиӀийчо ше харжар, имам ШафиӀийчо ше аьннар, цу ШафиӀий мазхӀаба дукха бола Ӏаламнах аьннар, из мужассим, АллахӀа дегӀ соцаеш вола саг бусалба хилар да. Цу бахьане цу тувлавенна тоабано цу хьабашиташа яхаш дола къамаьл дийха хул из. Критика деш ва цо. Цар шоай ШафиӀий мазхӀаба ба йоах, ШафиӀий мазхӀаба жоп ер да. Вай хьакхийла дола, укх хьалха вай хьадоаладаь жайнашкара, укх жайна чура хьаийдеш да ШафиӀий мазхӀаб. Цар из мичахьара ийдир сона хац. Цу бахьане вай дӀадаха дезар, и вай къоабалде дезар ШафиӀий мазхӀабо яхар дар да. ШафиӀий мазхӀабо разногласи яхийла, разногласи я. ШафиӀий мазхӀаба Ӏаламнаха хьабелгалдаьд, вайна ха дезаш да хӀама, вай Ӏибадат мишта де деза, кераста вар, бусалба вар малув, керасто ма цӀадда, бусалба ма цӀадда, деррига белгалдаь Ӏадаллат. Вай ШафиӀий мазхӀаба керта дола жоп, уж нах бусалба хилар да. Ӏа цхьа саг, масала, АллахӀа моттиг сацаяь саг Ӏа кераста ца лоархӀе, хьо кераста лоархӀ. Е хьо шек вале, ялахьа разногласи я-кх цига, из кераста хиларгахьа, ца хиларгахьа Ӏовале, цу хана кераста лоархӀ хьо. Из доккха зулам да из. ШафиӀий мазхӀаба наследи, из къайлаяхар а, цун доккха зулам дар да из. Ер хьабашийта хьагуш баллалца цхьаннена хайна дац, разногласи йоацилга. Берригаш Ӏаламнаха деррига жайнашка вай хьа мел кхийла дола, вай Дала аьннар хьакхолладола жайнашка ховш хиннабац уж единогласное мнение я. Хьабашийташ хьабаллалца, хьабашийташ хьабехкаш, хьабашийташ хайнца уж единогласное мнение ерг а, цул совгӀа из единогласное мнение противоречить деш вола саг, цар ювцаш йола единогласное мнение противоречить деш вола саг кераста ва. Из къамаьл цхьаккха бух болаш дац из. Цар тӀадехкаш дола керастал цхьаккха основани йолаш дац, доккха зулам да цар леладеш дар. Дала бакъдар дӀаэца, харцдар дита, иман, сабар, товфикъ лолда вайна. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين.